Allah'ım yarabbim gene çıktı ya. Hep benim başıma geliyor var ya bu YouTube'da. Montajı yerleştir bak. Koyarız biz. Sen elini şöyle tut koyarız biz. Askerlik hatırası. Tek kolu zaya geç. Bozuk o tutuyor sanki var ya şöyle. Kamera görünüyor mu? Ama bir başarısı var ya. Niye böyle bir ikinci plandayım ya? Da Vinci'de bambaşka öyle keylight meylight yok. Da Vinci'de ne var? Da Vinci'nin kendisi var. Şimdi diyelim ki şu bak bunu alıyoruz. Yeşil perdemiz bu değil mi? Tamam. Şöyle şurasını alalım. Şuralarını alalım. Kobayla için Nur'a teşekkür edelim. Sen gözüküyor musun bilmiyorum ama şöyle yaparsam. Boş ver abi hiç şey yapmıyor. Tamam şöyle dursun. Sen de alıyordur herhalde. Şimdi bak. Nereye gidiyoruz? Color'a gidiyoruz. Da Vinci'deyiz. Color'a gidiyoruz. Color'da da şu Color Picker'la çalışacağız. Ama şu kısımda en sonuna şurada HSL, RGB, Lum ve 3D var. Biz 3D'yi seçiyoruz çünkü birden fazla renk seçeceğiz burada. Şu U ve HSL'yi kendiniz tecrübe edin. Hangisi daha iyi sonuç veriyorsa onu kullanın. Şu Despil kenarlardaki o şey var ya çizgi, yeşil çizgi onun için. Şimdi bak şöyle ilk önce şöyle bir çiziyoruz. Yani böylece yeşilin o ton aralığını da söylemiş oluyoruz. Bıraktım. Şimdi şurada bir şeyler oldu. Nottan görüyorsun. Bu nottaki görünümü de şuradan değiştirebiliyorsun. Alfalı veya direkt çıktılı. Şimdi seçtiğimiz alan şu. Buna bir de şurayı ekleyelim. Bak biraz daha geldi. Ondan sonra şuna şöyle şeyle de bakabiliriz. Tekerlekle zoom yapıp orta tekerle basılı tutup burada gezebiliyoruz. Şuralardan da seçelim. Oldukça etkili gitti. Çok iyiymiş ya bu. Şimdi şu içeride pislikler var ya. Aynı Keylight'teki o madde kısmındakiler bak burada var. Mesela clean white diyelim. Hop tertemiz yaptı orayı. Biraz da clean black diyelim. Siyah temizlesin. Yani şu köşeleri baş edebilmek için de green screen'i çekerken, yeşil perdeyi çekerken burayı güzel netlemek gerekiyor. Yani çok dar bir alan derinliği yaparsak, mesela bizdeki lense 1.8'e inersek, göze netlersek bu taraf daha geride kalıyor. Yani bu köşeler fluya düşebilir. Onun için biraz daha geniş bir alan derinliği işe yarar. Objemiz ne çekiyorsak o net yeşil perdeyi biraz bulurlu olmasında, flu olmasında fayda var. Yine şuradan bakalım. Bak burada saçları pek alamadık. Yani bunda o sıkıntı maalesef bunda da var ama şu ayarlarla oynayarak şey yapabiliyoruz. Mesela birazcık yine şuradan bakalım. Klip yapalım biraz. Şöyle. Black clip, white clip. Bayağı iyiymiş ya bu da oyuncular. Şimdi blur da verebiliyoruz yine. Şeyde oluyor. Bu da içeriye doğru veya dışarıya doğru bir gain gibi bir şey. Yani. Bunu da eksi yapalım. Şimdi dikkat ederseniz bizim yapmak istediğimizin tam tersini veriyor. Yani biz yeşilin gitmesini istiyoruz. O zaman şuradan ters çevireceğiz. Hop yeşil gitti. Yani şurada gene saçlarda artık problem var ama yani benim izlediğim Da Vinci derslerinde o daha beterdi yani şurası. Zaten yediği saçları görüyoruz burada. Mümkünse çekeceğiniz şahıs saçları jölelenmiş, yapıştırılmış. En büyük problem saçlar. Sen hangisi diyorsun abi? Yani Da Vinci'deki mi daha... Ya Da Vinci daha kolay işte yani. Hemen ne yapacaksan yapabiliyorsun. Ha tabii şimdi burada tamam bu temizledik de buna bir alfa kanalı vermemiz gerekiyor bu düğüm noktasına. Sağ tıklıyoruz. Add alfa output diyoruz. Bunu buradan buraya bağladık mı bize alfa olarak çıkış veriyor. Yani şu şekilde izlediğin zaman da fena değil aslında.
iş görür. Bir güzel şey daha var. Mesela seçmesini istemediğin şeyi söyleyebiliyorsun. Şöyle eksi diyorsun. Buradaki renkleri alma diyorsun buna. Böyle mi diyorduk bunu? Şuradan şimdi gör. Kırmızı ile çizin. Yani buradaki renkleri kesme. Mesela şunları elleme diyebiliyorsun. Seçtiklerimiz de buraya geliyor. Bunları silebiliyoruz yani böyle. Gitti orası. Shift H ile bu görünümlerde gezebiliyoruz. Shift Alt H ile alfa ile. Bu alfa görünümü ne bu? Bu alfa değil mi? Yok, screen Alfa madde. mask mı? Yok, screen madde. Screen maddeden yani Shift H ve Shift Alt H ile böyle geçişler yapabiliyoruz. Şuradan da geçiş yapabiliyorsunuz. Screen madde dedik de hani ben Türkçe şeyini bilmediğim için Ekran maskesi gibi bir şey İşte. herhalde. Şimdi şurada da perdemiz bitiyor. Şurada da bitiyor. Onu da bu neydi? Power window mu ne, öyle bir adı var bunun. Şunlardan biriyle o bölge seçeceğiz. Mesela şu bizdeki pen tool'a denk geliyor. Şöyle yeşil perdenin şeylerini seçebiliyoruz. Böylece hop oralarda yani maskelemiş olduk böylece. Ve ne oldu? Nur'u yalnız bırakmış olduk. Bilmiyorum yani ben DaVinci'nin yeşil perdeyle baş etmesini sevdim. Zaten biliyorsun DaVinci'nin asıl işi renk olayları. Böyle iyi yani değişik bir şeyi paylaşmak istedim. Hakikaten. Yani taze. iyi abi, ben DaVinci iyiymiş yani hakikaten. Ama ben kullanmadığım için hani Premiere veya Edius'taki Edius'ta var mıydı Keylight? Onun da kendi şeyi var. Chroma key falan vardı, color key vardı. Ama bu kadar ince ayrıntı yapabildiğim bir şey değil. Şimdi ne desem yalan yani. Edius'ta hiç denemedim. Tamam o zaman bugünlük de bu kadar. Teşekkür ederim abi. Ben teşekkür ederim yardımcı olduğun için. Tek başıma konuşmak istemedim de öyle. Şimdi odada insanlar da var. Böyle tek başına konuşan bir kişi Yok abi ya. tuhaf olur diye. Millet kendi kendine şey yapıyor, yetiyor ya. Nur'la kapatalım o zaman. Görüşürüz.